terza-d ɣer Nna Wnisa n At Welɛid neɣ Ḥemmic, akka xir Nna Wnisa? Ah, Wnisa n At Welɛid. Allah ibarek. I wakken ad aɣ-d-tawi tameḍluḥt, ddut-d yid-neɣ ihi ad twalim amek i xeddmen tameḍluḥt. Ncallah ad awen-yeɛjeb tmeḍluḥt-agi ad d-ɛerkeɣ akkagi. Ncallah ad tebduḍ ihi a Nna Wnisa? Ad bduɣ, ih. Ya lehna. D acu i ilaqen akkit? Bismillah. Ad ddmeɣ awren-agi, ḥatta tura ad ddmeɣ lkil, awren n ssmid. Ad rnuɣ wayeḍ. Yexleḍ deg-s lfarina neɣ xaṭi? Ha-tt-a lfarina d tagi kan, ha-tt-a teṭṭef deg-s, ha-tt-a. Yiwen lkil n lfarina, sin lkilan n puren. Puren n ssmid, ha-t-a. Akka. D acu ad s-ternuḍ a Nna Wnisa? Ad s-rnuɣ tamtunt. Acḥal? Ad as-greɣ snat tjurin neɣ tlata, tura ẓriɣ. Ha-tt-i tlata tjurin. Ciṭ n lemleḥ. Ciṭ n lemleḥ. Ruḥ ad ttuɣer lemleḥ. Ad rnuɣ zzit. Bismillah. I sskeṛ txemḍeḍ? Ur xdimeɣ ara. Awi-d tama ɣef-k cwiṭ. Awi-d cwiṭ. Akken ad tali temtunt-nni, yak? Azul fell-am. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer ɣur-neɣ, s axxam n Ḥmed At Ɛmer. Wnisa n At Welɛid, yelli-s Ḥemmic At Welɛid. Allah ibarek, i kemm d yelli-s, yak? Nekkini d yelli-s. Ncallah. Isem-im akken? Arezqiya n At Ɛmer. Arezqiya n At Ɛmer. Ula d kemm ad ɣ-d-tṣebbeḍ ass-agi tiremt lɛali, yak? Ass-agi sɛiɣ d acu ad d-fkeɣ, ncallah. Ncallah, mi ara nekfu tameḍluḥt-agi, ad aɣ-d-tawiḍ ula d kemm. Ncallah. Tanemmirt. Xemḍen? Ih, kkes-iten akka. Ass-a kent-nɛiwed di teṛbutin, i teqqi tura nuɣal akk s uzzal, s aḥliyun, ala ṣṣḍad. Win agi iɛeddan ala tigi ha-t-a. Asmi tetten deg tigi, ttnawan deg tigi, ur helken ara lɣaci. Tura imdanen akk uḍnen. D ṣṣeḥ. Ala ṣṣḍad d plastik d. Armi ɛedda, ay aṭansiyu, ay kullec. Akken sṭenṭunen dduzan. D izeggaɣen. Akken sṭenṭunen dduzan, i sṭenṭun lehlak. D ṣṣeḥ, wellah ar d ṣṣeḥ, ad icfa Rebbi. Awi-d ayla n Zik, d asif iwaquren, tili terga dinna, qqaren-as targa n Sinna. Qqaren-as targa n Sinna. Nessirid dinna iceṭṭiḍen. Après, asmi nessirid dinna iceṭṭiḍen, ttilint tlawin d tirebbuɛa, aṭas, tilmeẓyin, timɣarin, tiqcicin mecṭuḥanin, ttawint arraw-nsent, xeddment ddwaḥ uɛrab-nni neqqar akken. Ad teṭṭef amrar si ttejra ar tayeḍ, ad xedment lyadra, ad xedment sin isɣaren akkagi, bac kan ad yekcem ṭṭufan ad yeṭṭes. Tthuzunt-tt. Nekkini tessers-iyi yemma ɣer lqaɛ n tzemmurt. Udem-iw mačči akka d tagi n tura, udem-iw d ččina. Ula tura d ččina, Allah ibarek. Mbeɛd tuker-iyi tmeṭṭut, isem-is Ḥǧila. D tawaqurt, meɛna balak ur teqwa ara d-iniɣ anta. Ad iniɣ kan isem-is Ḥǧila. Teddem-iyi, teddem ajlal-is, tesbezg-itt seg waman n terga, tettḥukku-yi leḥnak-iw, mi truḥ ad iyi-tejreḥ. As-d lpintur i yi-texdem yemma, neɣ ttezweɣ kan si Rebbi. Ad tessuden-iyi armi terwa, truḥ, terra-yi s amḍiq-nni. Iyi-d ukra kan, truḥ ɣer yemma, tenna-yas ziɣen a yelli, yelli nettezweɣ kan, kan ferqeɣ, xedmeɣ-as akka, xedmeɣ-as akka. Truḥ tiwi-d akk tilawin. Tanemmirt. Truḥ tiwi-d akk tilawin n wexxam-nsen. Tenna-yas ddumt, ad teẓremt yir lṭufan-nwen ufiɣ gar tzemrin, i ma tessirid iceṭṭiḍen. Ddumt ad tuɣemt lṭufan azeggaɣ am xali. Ruḥent-d merra. Teqqar-asent kan ddumt, ddumt, ddumt. Ddant-d armi d asmi d-yewweḍ ṭṭawasi, nnan-as netta akk, ssutnent-tt akk. Nnant leɛmer neẓri taqcict am tagi. Ar tura, Allah ibarek, acek-itt. Yettma d awal i d-yettawin wayeḍ, d tidet. Kkreɣ-d nekkini, tekker-d yelli-s n ɛemmi Racid, Ḥasiba. Acek-itt. Akken akk i s-xedmen, mi akken i xedmen, i s-xedmen daɣen i nettat. Nessawaḍ-as sslam syagi, d tislit xalti. Yelli-s n ɛemmi Racid At Ɛmer. Ad tt-id-iger Rebbi s lxir. Ncallah. Ncallah ad tili labas nettat d warraw-is, ad tt-iserbeḥ Rebbi. D wergaz-is, Ɛli xalti. Warraw-is dinna. Ncallah, ttmiɛas ad terbeḥ s yixef d lqerḥ. Ncallah. Weltma-s n yemma-m d aḥeqqani. Ah, tamɣart-is d weltma-s n yemma. Yiwet xalti i sɛiɣ, d tamɣart-is. Ah, tura tɛerkeḍ s annawen-is, ayay? Ah, tɛerkeɣ, ih. Ad tt-id-yawi Ṛebbi ṣṣwab, ncallah. Ncallah. Am uɣrum ad t-tɛerkeḍ neɣ xaṭi? Ala. Ad zegleɣ aɛrak, mačči am uɣrum. Tagi isem-is tameḍluḥt. Tameḍluḥt, ah. Ad teɛrek, ih. Umbeɛd ad tres, yay? Ad tres, ih. Annawen-is ad tɛegguḍ akka mi ara tɛerkeḍ s yibeddi neɣ xaṭi? Ɛegguɣ deg iḍarren d lbeɛrur. Ɛegguɣ. Tewɛer temɣer. Tewɛer. Lameɛna kul ass tagi i setten warraw. Tacekkart yeččan ad d-rnuɣ tayeḍ. Allah ibarek. Tḥemmlem tameḍluɛt? Tameḍluɛt, ɛyan weɣrum, lxebz ur tetten ara. I weɣrum aquran? Aɣrum aquran lmufad ur ttagin ara. Bṣaḥ, ttgeggimen s tmeḍluɛt. Acu yettɣenni s ugiṭar, inna-k aha, yettcekkir yemma lɛali. Win i d-ikecmen akka tura. Icekkeṛ-am tameḍluḥt-im neɣ? Yemma lɛali, mačči tameḍluḥt lɛali. Iya, ad nwali ass-agi. Inna-k d afermac ad tgečč. S zzit uzemmur. Ihi ass-agi neqqim ad nečč tameḍluḥt ɣur-wen a Nna Wnisa. Inna-k afermac ad yečč tameḍluḥt-im. Yelha. Yekkat agiṭar ihi. Yekkat agiṭar. Ilaq ad ɣ-d-yewwet cwiṭ ass-agi. Ncallah. Win i d-ikecmen tura, ad s-nini ma ɣ-d-yewwet cwiṭ agiṭar. Ad d-yewwet. Yessen akk tuɣac. Yelha. Llan igiṭaren, walaɣ igiṭaren mi d-kecmen. Igiṭaren, sɛiɣ gma Farid, menuiserie, yellan akken ar Lesṭad, d gma, nexdem asɣar. Yekkat agiṭar. Ṣafi sin i tesɛam kkaten agiṭar. Kkaten akk. Kkaten akkit. Ḥaca nekk ur nekkat ara. Tekkateḍ abendir? Ula d lɣana ur yessin ara. Ṣafi kemm tekkateḍ abendir. Nutni kkaten agiṭar. I yemma-m tettɣenni neɣ ala? Tettcewwiq. Ceṭṭḥeɣ-asen. Icewwiqen tessneḍ a Nna Wnisa neɣ ala? Ur ssineɣ ara. I zik ur tettcewwiqeḍ ara? Ur ttcewwiqeɣ ara. Aɣenni n tmeɣra ma kkatent tlawin afus ad newwet. Ayen d-nnant ad d-nini. Ma ur tezmireḍ ara neɣ tettsetḥiḍ, neɣ ad tessetḥiḍ. Ur ḥuɣ ara kan i d-iẓran medden. Zik ẓran imɣaren, d lɛibad n tmeṭṭut zdat. D leqder kan, ad tfat d leqder, ruḥeɣ akken. Mi nekkini sɛewjen-iyi. Zik irkel Leqbayel, tilawin d tigellidin, amer terbiḥ ddunit Imaziɣen. Yuɣal yedda lweqt almi tameṭṭut tettwaḥqer. Baba yewɛer. Baba yewɛer, lǧahennama, iḥedd. Amek ihi, a Nna Wnisa, baba-m yewɛer ɣef lḥeqq, yak? Yewɛer ɣef lḥeqq, ay taɛebbuḍt ccɣel n yizim ɣef lḥeqq i yewɛer. Akka irgazen akk Leqbayel d iḥeqqiyen. Ad nenṭeq, ad nesmenṭeq. Ad nenṭeq, ad adrent, ad nesmenṭeq. Sɛan lhiba yergazen-nneɣ. Sɛan lhiba am yizem. Akka d tidet. Yefkan tidet. Atan. Ad tɛeṭṭel akka tura Nna Wnisa neɣ qrib dayen? Ilaq ad tt-serseɣ cwiṭ. Ad uɣaleɣ ɣur-s daɣ ad tɛerkeɣ. Ad teḥbes cwiṭ, umbeɛd ad tuɣaleḍ ɣur-s. I tura ad tt-tɣummeḍ, yak? Ad tt-ɣummeɣ di plastik. Acḥal ara teqqim imiren? Acḥal, 15 n dqiqa kan? Drus akka ara d-iṛḥu. Qqimet-d yid-neɣ akka azal n rbeɛ n ssaɛa, ad tres tmeḍluḥt-agi, ad d-nuɣal ɣur-wen. D acu as-txedmeḍ ihi tura, Nna Wnisa? Ahat ad ɛerkeɣ-tt, ad tt-rreɣ s asaci-agi, s afrijidir. Ayɣer ad tt-tegreḍ s afrijidir? Ad tres cwiṭ, ad tcuf, imir ad tres daɣ ad as-ɛiwdeɣ. Yettma d lɛali mi ara tt-tegreḍ s afrijidir. Ad tcuf. Tanemmirt. Mi ara tcuf ad d-nuɣal ɣur-wen, ad tt-id-ddmeḍ. Ad tt-ɛerkeɣ cwiṭ, ad tt-qerṣeɣ. Umbeɛd ad tt-teǧǧeḍ daɣen. Ad tt-ɣummeɣ. Ad tt-ɣummeɣ, ad tcuf, ad tecfu. Tanemmirt. Ad nfettec tura, ad tcuf. Ad terẓeɣ, ad terẓeɣ, ad s-ɛiwdeɣ aɛrek. Tcuf, Nna Wnisa, acki. Almi d ass-agi ẓriɣ belli ggarent s afrijidir, ẓriɣ. Acki-tt. D abendir, d abendayer. Tura s ternuḍ ciṭ n weɛrak, umbeɛd ad tqerṣeḍ, yak? Ad ternuḍ ciṭ n weɛrak, ad tqerṣeḍ, ad terseḍ, ad tgeḍ tiḥbulin. Umbeɛd ad teǧǧeḍ daɣen. Ad teǧǧeḍ daɣen. Ad tɣummeḍ. Mi d-tcuf, imir ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ad tṣebbeḍ. Ad s-ternuḍ aɛrak? Ncallah. Ilaq deg Remḍan tagi, yak. Deg Remḍan i xeddmen medden aṭas tameḍluḥt. Ad tt-ḥefḍent meqqar. Kunwi daymen tella. Amɣar ur yesɛi ara s wacu ara tt-yečč. Acki-tt terbut-nni n Wnisa. Acki-tt. Yenna-k mmi atan, tameḍluḥt yemma ad teččen ula d ifermac. D ifermac. Ass-agi neɛreḍ tameḍluḥt imi. Tameḍluḥt ifermac. Tameḍluḥt-agi, mi ad tcuf, ad tgeḍ afrijidir, ad tcuf deg uqucciḍ, ad tt-id-kkseḍ, ad s-tɛiwdeḍ aɛrak, tusma ad s-terẓeḍ, akken qqaren medden ad rẓeɣ iɣes. Agi ɛdan d iɣes, agi kan lweqt i nxeddem. Ulac tamtunt-agi, lexmira-agi n lbiɛ. Arekti-agi tura ad t-neḥrek, ad nessers deg ubernan ad yenẓeẓ, ad t-id-naf icuf. Tusemma yeddem-it uzɣal. Ad t-id-nessers, ad s-nernu awren, ad s-nernu aɛrak, tusemma nerẓa-t. Daɣ ad t-nerr. Ad yali. Ad yali. Icuf. Ad t-id-neddem, ad t-neɛrek d tameḍluḥt. Zik ur nesɛi ara tamtunt-agi n lbiɛ. Akka i tt-xeddmen, ihi. Nekkni i tt-ixeddmen deg uxxam. Ma d tura tagi n lbiɛ-agi tzerreb, tettcuffu. Dqiqa. Dqiqa, lameɛna ma tewwa-d kan imir-nni, yettaɣ ar uglim-nni sufella. Icebben-nni n tmeḍluḥt. Yettaɣ ar uzniḍ, ar teččeḍ. Ɣef wayagi ttɛawaden. Ɣef wayagi ttruẓu. Mi i tt-nerẓa kan ɛawed-as aɛrag, ad tt-nqessem i tiḥbulin akken acḥal ad teggwa. Ɛla ḥsab iɛeggalen. Ɛla ḥsab iɛeggalen. Imir-nni ad d-tefk udem yelha, leggaɣ. Kkseɣ-as awal i yemma-s Tament, lexmira-agi xeddmen akka zik, s urekti xeddment di tɛacurt. Amek? Ad sbezgent arekti, ad ɛerkent, ad ɛerkent, deg wass n tɛacurt ad grent, yemma-s n tebdit n wewren, d akufi neɣ lḥaǧa yesrusun tawrent. Ad grent ar daxel, sin ara d-ddment, mi bɣant ad xedment lḥaǧa ara icuffen, xeddment. Ad d-bbint seg urekti-nni. Mačči ad ddment. Ad d-bbint cwiṭ. Ad xelḍent s arekti ajdid, ad t-ɛerkent, ad xedment tameḍluḥt neɣ lesfenǧ neɣ lḥaǧa nniḍen. Tanemmirt ɣef yisallen-agi, ṣaḥit. Acku ɣef tlata, a Wnisa? Kter. Tesɛiḍ lɣaci. D ass yifen akk ussan di ddunit, nnejmaɛent-d yessi-m, nnejmaɛent. Acki-t mi ara twaliḍ akka yakk arraw-im, yak? Ɛni hala, tawacult. Axxam-agi-nneɣ iḥemmel lɣaci seg wasmi nella d imecṭaḥen, nufa baba d azehwani. Mi d lweqt n les vacances, sɛiɣ ɛemti akken ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad d-tas, ad nexdem tameɣra ur telli ara, ulac tislit, ulac amextan, ulac. Ad nezlu iɣid, neɣ ad nezlu ufrik, neɣ ad nexdem lḥaǧa, nexdem ad nawi min bendir, neɣ tajewwaqt, ad nexdem urar, ad necḍeḥ, nferreḥ, ma d belli la famille si zik axxam-nneɣ yezha. Armi d aɛqab-agi, imeqqranen yakk, isefrawen akken, ittɣennin akken, ruḥen ǧǧan-aɣ, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, meɛna teqqim-d leḥmala deg wulawen-nsen, nettmekti-ten-id. Ulac am ayagi, nniɣ-d, ulac am ass ma temlil tasa d way turu. D ass yifen akk ussan di ddunit. Ad as tgestiwt si Lezzayer, arraw-is, yessi-s, tiqcicin di rebɛa, sin warrac, argaz-is, nettat, d tameɣra deg uxxam-nneɣ. Yelha. Lwacul-nneɣ nekkni, nekkni kan i ten-yettqabalen. Yelha. Isedhay wussan, iruḥ-d imir-nni ad nexdem, ad niwleɣ, ad qedceɣ, ad cerḥeɣ ɣur-sen, ad ḍseɣ. Ḥemmleɣ ad d-asen ɣur-neɣ, mkul mi ara d-asen, ad d-asen s 15 n. Yelha, ɣas. Ad neqqim dagi, ad niwleɣ, ad nheggi aɛwin, ad nruḥ s adrar. Ad neččar ṭumubil-agi abercin, ad nruḥ s adrar. Ad nawi ɣer lqut, nettaf-it d amxart, d aẓidan. Ad nečč. Amɛic n wedrar. Nihni imir-nni si lweqt ar lweqt-nni, ur d-usin ara, yettuɣal-asen wissen d acu. Nnumen. Si lweqt ar lweqt ara d-asen. Tuɣal yelli-s n telwest-iw tamecṭuḥt, tenṭeq-d, tenna-yas: "A yemma," tenna-yas, "ad nruḥ ɣer Axxam-agi ad aɣ-yezlu taɣaṭ. Tewɛer tanumi. Aḥuli. Tenna-yas ad nruḥ s axxam xwali, ad aɣ-zlun taɣaṭ, ad nettɣimi dagi di rraya. Ya, amek akken Leqbayel ur zellun ara lensa neɣ akk amek akken-nni? Lenta ur tzellun ara. Ur ẓrin ara ma teɛceq. Eh, d winna. Eh, ma teɛceq ad nɣen mmi-s, ad ternu ad tenɣ. Ɣef wayagi, d aḥuli i ilaq. Aḥuli, ufrik. Ufrik. Lensa yakk ala, yak. Lensa yakk ala. Lensa yakk ala. Lenta tzemreḍ ad tezluḍ, ma tsuliḍ belli tesɛiḍ abeɛbuɛ-is. Mecṭuḥet. Neɣ tura dayen meqqret, tura tewweḍ ad temmet. Tewweḍ ad zlunt, ur sent-tetter ara. D aya. Neɣ ma ad tt-id-ineɣ wegris. Ma yerẓa-tt-id wegris, zik lmal yettili di lexla, yesrusu-t-id usemmiḍ, yettili ziɛqar, yettili srusu n usemmiḍ, zellun lḥaǧa-nni, ma sɛun akka tekka-d udem n lmut, neɣ lḥaǧa i zellun. Seg wegris, mačči d ahlak. Seg wegris. Tili takkaten lmal di lexla. Ya. Sidi Ṛebbi n warrac ikess. Inimt-n lmal-nni neɣ-n fiḥ ma yaɣ-d rajel-nni i t-ineqqen. Zegwiren ɣur-s. Zegwiren ɣur-s. Akka. Lmal-nni wwin-t-id, neččen-t, ma ulac ɣas d taɣaṭ ɣas. Ḥaca ma tesɛa ara zdaxel. Ma tesɛa ad tebdu. Tanemmirt ɣef yisallen-agi. Qqimet-d yid-neɣ ihi daɣen di leɛḍil ad tres ciṭuḥ tmeḍluḥt-agi, ad d-nuɣal ɣur-wen. Acu as-txedmeḍ tura, Nna Wnisa? Ad s-xedmeɣ cwiṭ n lfarina akken ad xedmeɣ ɣer ufuckiḍ. Ad s-xedmeɣ, ad rnuɣ ad tt-sirqeɣ. Bismillah. Ad tt-mesleɣ, ad tt-ɣummeɣ, ad tcuf, am akken tcuf seg lina. Imar zid dɣa ad teččuṛ i lehna. Ilaq ad teččuṛ seg lehna ṣṣeḥḥa. Ncallah. Ad sen-txedmeḍ akk akka, a Nna Wnisa? Akka, yak. Umbeɛd ad ten-tɣummeḍ, yak? Ad ten-ɣummeɣ, ad cuffen. Timɣarin wulfent s ufus. Ad ternuḍ tayeḍ akken i daɣen? Akka ma kfant. Ad d-yas wass ad tt-iḥemmel, ad tt-id-yini. Alma yehwa-yas. Tura temmektaḍ-d baba-k inuba. Tura la baba-k inuba, la yemma-k ɣriba. Aha, tura ṣṣwab, dagi snat, dagi snat. Tafta. Umbeɛd ad ten-tɣummeḍ, yak? Ad ten-ɣummeɣ, lukan nečči dagi tteggaɣ, ad d-rnuɣ tigadda. Qqimet-d yid-neɣ ad d-tesseww tameḍluḥt mi ara tali. Nleḥq-d tura s asewwi, aha, ihi, a Nna Wnisa. Txedmeḍ-as ṣṣabun qbel i wagi, yak? Xedmeɣ-as ṣṣabun. Akken ur tneṭṭeḍ ara. Tesfeḍ-d yiwet, attan acki-tt ayenni. Ha-tt-a yiwet, tura ha-tt-a. Am acki-tt. Yerna d taxfifant i d-tettban. Taxfifant. Ur as-tessewwi iranis, muqel amek i as-texdem, as-tessewwi iranis. S uɣerbal, yak. Ad tettwehhiḍ akken. Ixir dinna wala lfwarni. Tettruẓu icenfiren-is. Lɛali-tt tagi. Iwi-d ass-agi ajdid ɣur-m, a Nna Wnisa, Allah ibarek. Alma tḥusseḍ-as tewwa ara tt-tqelbeḍ, yak? Mi txelḍ akka tessawal. Truḥ d akkagi, imir ma tettwaqleb. Atan tagi irawen-is wwan d acek-iten s uɣerbal-nni. Ilaq ad tt-id-neɛreḍ tmeḍluḥt-agi-nni n annawen-is. Nniɣ-am ilaq azekka ncallah ad tt-id-neɛreḍ ad tt-nexdem. Di lehna, ass-agi ad tt-tɛerḍeḍ ad teččeḍ. Ass-agi ad tt-nečč, azekka ncallah ad tt-id-nexdem. Ad nẓer ma teffeɣ am tinni-m. Walac ad m-d-ssiwleɣ ad tessewweḍ irawen-is. Ad teffeɣ xir. Ad teffeɣ kan am tagi. Kan neɛya tura aql-aɣ. S teɣzi n leɛmer-im. Ihenna-k lḥaǧa ma tesɛiḍ. Ncallah ajmaɛin. Atan d tazeggaɣt acek-itt, annawen-is. Ilaq. Ini-as nexdem-as kullec. Ma s nnefs. Tewwa s utekki n uɣrum. S nnefs ad tewwa bien. S lɣerḍ-is. Tewwa ṭra akk ɣef uɛebbuḍ, ma tḥaṣel. Annawen-is ad tferḥeḍ ass-agi mi d-terza tmaziɣt Musawi ɣur-m? Ferḥeɣ. Tferḥeḍ mliḥ neɣ cwiṭ? Mliḥ, ferḥeɣ. Ula nekk ferḥeɣ ass-agi mi d-rziɣ ɣer ɣur-m. Ula d kemmini. Ṣaḥḥit. I Rezqi, ad tferḥeḍ imi d-terza tmaziɣt Musawi ɣur-wen? Ula nekk ferḥeɣ yes-wen, ferḥeɣ s tmussni-nwen ass-agi. Déjà aql-i d souvenir n yemma ad tt-ṭṭfeɣ. Ay d-uɛu yelli-s i lɣerba, ay d-nezzeh, ad s-kkseɣ cwiṭ ɣef wul-is, ay d-uɛu udem-iw. Lferḥ am wagi ad aṭṭaf. D ṣṣeḥ. Ad yesdum Rebbi lferḥ, ncallah. Qqimet-d yid-neɣ ad wwent akk tmeḍlaɛ-agi d wuftiyen, ad d-nuɣal ɣur-wen. Attan tmeḍluḥt-nni ihi mi d-tewjed. Akka d-tettwalim ihi yid-neɣ, atan yewjed-d wučči-agi. Atna wuftiyen dagi, atan fkan-d ṣṣifa lɛali. Ha-ten-ih. Atan ifelfel, tameḍluḥt-nni n Nna Wnisa, iɣi. Ata Dda Ḥmed yid-neɣ, Dda Ḥmed Idir, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Tanemmirt imi ɣ-d-teldim tiwwura-nwen ass-agi. Amek? Tanemmirt imi ɣ-d-teldim tiwwura-nwen. Ɛeslama-nwen ad asen. Ṣaḥḥit, teɣzi leɛmur-nwen, ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir. Akken nella yakk lǧemɛa. Ncallah. S kunni s nekkni. Ncallah. D acu d-tenniḍ di tmaziɣt neɣ taqbaylit, a Dda Ḥmed? Tamaziɣt taqbaylit, tagi d laṣel. Tamaziɣt d laṣel. Taqbaylit d laṣel. Xaṭer ttejra mebla iẓuran, ulac ttejra ur nesɛi aẓar. Ttejra ur tesɛi ara iẓuran. Kul ttejra tabeɛ aẓar-is. Nekkni d Imaziɣen si zik, d Leqbayel si zik. Mačči d asnulfu i tt-id-nesnulfa. Mačči d asnulfu i tt-id-nesnulfa, tagi d ṛṛas-nneɣ. Ulac amek d-bna ɛiwed ṛṛas. Tagi d ṛṛas-nneɣ. Tanemmirt, Dda Ḥmed. Yiwwas ad d-nuɣal ɣur-k, ncallah, ad ɣ-d-teḥkuḍ timucuha. Ẓriɣ teččureḍ d timucuha. Ncallah. Ncallah. Ncallah ad nɛic, ncallah. Ncallah, ya Rebbi s teɣzi leɛmer-ik, tazmert n tzemmurt. Ncallah, akk ajmaɛin. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.